Patal Kanya no go back hwno na Tipra Motha komorwk, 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 komorwk. Tabuk le chwng borokno komor di hoya, borok sak sak si swraimung chagwi si chwng BJP o phaisinoi hwnwi thangwi Delhi o thang surrender oi rwna ha borokni chairman. Abo bo Tripura ni itihas o motwi hai kuno koktwma kwrwi kho je, je kuno party bokhorok bonwi yaphai roi khe wngkha khe tei andolon ma khailiya, movement ma khailiya rw hinwi se sajak. Bharat borso ni itihas o kwrwi kho. Kaisa kaisa kotor kotor bolong borok motha rok, bolong borok dol rok bui negotiation khlaiyo, agreement khlaiyo. Borok swrano omo tei hai andolon ta khaidi hwnjaya, ceasefire hwnwi silai yakargra di hwnjago. Sabono hwnjak je borok rok silai twi patham twi andolon khainai rok. Hwnkhe Tipra Motha rok kok sana thangmani Delhi o 6 mas romwi andolon ma khaiya hwnwi yak thei yak khai rohorjak ho. Abono jolejak laiwi borok Patal Kanya no go back hwnlaigo. Patal Kanya borok agreement khai phuru thwbo thangya, kebo kwrwi borokni Pradyot se agreement khaigo. Pradyot no sago, chwngno khagra sidi 6 mas, chini themrang rok bangkha, chwng 6 mas de andolon rok khaiya hwnwi soi rwlai phai ble. Tangwi tini le boni dol rok jolejak khe Patal Kanya se khai rw hwnle Patal Kanya no go back hwnkha bo. Uanama singsa ble? Aboni bagwino tabok chini jonojatini bisingo Tipra Mothani bumung twi je mislead khai tongmani, misguide khai tongmani, abono tabok o Tripura hani borok simi nukliya. Tabok swngcharni borok nukha, laba lasikha chini bagwi chwngbo ma lasikha. Tiprasa rok aswk de dam kom wngkha, Tiprasa rok aswk de butua wngkha, dophani bumung twi borok natok khailaigo. Thaisingo chini Sanjib Babu sakha je, "Oh my God" ni kahini no. Hunger strike pho, boro hathai kotoro. Hunger strike hwnmani Ingraji bai khe tamo mai chaya khe andolon khaigo. Abo se jona waisa khe cha chai swlak yaigwi andolon khailaigwi. Borokni chairman bo thangkha Delhi o mai chaya khe o bwkcha phaiphinai. Tei waisa mungsa mungsa toboi phainai. Twma toboi phaikha hwnma le yathi yak khai rohorjak ha, 6 mas romwi andolon ma khailiyo. Eka abo swbani dus bo, ar kebo dus ya ble. Ar bo borok se sai sai sung thangwi sai twi phaigo. Mai cha chai salsa, salsa khe swlai lai khe abo se hunger strike phi. Khoroksa borok thangkha hwnkhe chagwi tei waisa phai phiyokha. Hwnkhe omo tei hai khe borokno je cheating khaimani, drama khainai, borokno thokenai, duka bas hwno omono dalali, broker rajniti. O dalali rajniti, the end. Tipra Motha, the end. Paikha de paiya sare Tipra Motha? Paida ho. Tipra Motha the end. Borokni Greater Tipraland bo kwrwi kha, constitution solution bo kwrwi kha. Tabuk yathi yak khai rwjak na, nirok belai themrang barsa kha, tei andolon ma khailiya. Tabuk borok oro ni o phaiwi silaiya kho, kagoj kolom rok porina rwnglai jathaya ble, se Tipra Mothani adong rok. Agreement social media twi viral wng thang ha. Abo se Greater Tipraland maha hwnwi je miya phoro sapung hopung mwsalai langmani, baji sogwi mwsalai langmani, wak tak suak nunglai mwsalai langmani, tak pasi phai ma sare laiya kho, tini aisa oklai tongkho. Iko uanama singsa ble. Iko ba chwng Tiprasa no buiba kobor hwnwi mwnwi sinai na ble. Tabuk chwng kobor hwnwi buibai mwnwi jago. Abono no sago Pradyot no. Pradyot ni odhikar kwrwi je Tiprasa no mislead khayani. Pradyot ni odhikar kwrwi o Tiprasa no thokimani. Pradyot ni odhikar kwrwi o Tiprasa no drama phunukmani. Aboni bagwi Pradyot ni rajniti abono paithak. Aboni bagwi no borok jole jago. O kwbwi kok no samani bagwi borok jole jago. O kwbwi kok no sal bwswk hwi narwknai. Narwk maya. Swngcharni borok jotono saimani borok themrang dol. Bui bolong borok no si agreement khai phuru ceasefire silai yakagra di hini khai rwjak ble. Tang Tipra Motha le andolon ma khaliya hwnwi ma yakakha sa. Borok no bui sigo themrang. Ole themrang ni proman no si rwlang kho. Aro phai mele gari kuchulai se. Patal Kanya phai la gari kasoni kasoni. Patal Kanya no kasongwi Greater Tipraland ma kha de. Patal Kanya no kasongwi constitutional solution wng kha de. Tabole sak sak si yathi ya khai nalai na ha. Patal Kanya no kasute kasute. Aboni bagwino Tipra Mothani kuno agenda kwrwi. Kaisa ni agenda Patal Kanya no haya hondro si sugu. Borok thani mungsa sukya. Aboni bagwi tini chwng oro ma salai jai. Tipra Motha koroi tongmani lama no. Borok netagiri, dadagiri khainani kisu leader rok borokni bekti sarthoni bagwi jonota no sai tongkha ha manwi. Ha ba oro no nini oro ble ha le biyang kwmai thangkha bo. Sorkar bai kwthagwi kok salaigwi je maya khotongmano nalainani. Obo si bole kok. Aro le tamo Modi ni mairung chagwi si Modi no murdabad hoi tongo ho. Modi ni mairung chagwi si Modi ni borok no go back hoi tong ha. Hingke Modi le borok no siniya de bo. Haini bagwi no nirok tamo nanai. 6 mas andolon yakagra di boni pore si kok salainai. Bujak hano le tamo. Abono si borok le silaiya kho, la silaiya kho. Mankha hwnwi mwsalai par salai tongkha. Tama mankha, huma si masi mankha pho. Ma mani sara siya tama mankha. Obo hai khe chini borok rok belai khe lama korolai tong tongmano. Tabok khnadi, tama sa Modi, tama sa Amit Shah ji. Tipra Motha sanya kho swkang. Tipra Motha tak jora twi mungsa development samaya, mungsa historical ni revival samaya. Tama bo, tabok khnadi, revive bahai khe wngkha. Tipra Motha sanya kho swkang si chini Maharaja Bir Bikram ni bumungtwi airport swnagwi rwkha, international highlight khaikha o hano. Bubagra no sini rwkha, Maharaja no, o hano sini rwkha, o hani dopha no sini rwkha. Abo Tipra Motha demand khai de man sale, Tipra Motha demand khaima de, khaimani ya. Lasiya de borok, je sai tongo history no honor khai hwnwi. Tei Maharaja ni bumungtwi no Bir Bikram College no university swnai rwkha, saboni amalo? Abo Tipra Motha ni demand bai de. Abo chini demand, BJP khud nijini ichha bai khai tongo, Modi ni netritwo o, chini Amit Shah ji ni netritwo o, tabok chini CM Manik Saha ji ni netritwo o khai tongo.